Ti Masakbayan. Ti napalabas, kanayon asutilin ni Jared ni Lovelyn. Banag akasurunmat ni Lovelyn. Kalpasan ti panagturpos da. Nagduma ti nagadalan da. Isu adidan nagkitkita, iti sumagmamano atawan. Iti may sangal daw a panagkita da. Adda mariknada ana isang sangayan, para iti tunggal maysa. Nadlaw matdayta ni Celia. Banag, adi na pulos anamungan. Iti mutsyendaan, inawis ni Jared ni Lovelyn iti kantin. Naliwayan da ti ipapanaw ti kakaisuna a jeep nga agbibiyahe iti lugar da. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas a napaulwan na ipaidam apang matag. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Napnapanan na nga rudan. Kasanon timpagatang ko. Kunada, akadwa na kano ni Manong Jared, nanang. Nabati da kano ijay palengke. Anya? Napanandan nga eh. Ha! Sumangpot tulang day di babae. Tamakita na. Nanang, amangan mo't nun na udi, tayin tulod na paymat ni Cora. Sakbayan na paninja tsindaan. Tigarang gandyang babae. Apay anak isinarak ni Jared. Naira na siguro anak kita da ijay Di mo man ikalintagan ti kabsat mo agarang gandyang. Ngam ka sano? No adamot na kataktakan na, nanang. Kasano da ito yan? Napanan ti jeep. Sigurado lakit di ngagungat ni nanang. Anyang iti pagluganak kitan nga agawid. Sikamat ngamin. Saan kang nagsangit? Agpaituludak iti may sa abarkada. Adda motor na. Iangkas na tang agawid. Kasanon ti kargag. Iremedyo ka. Ninamnama da siguro ang naglugan ang kiti jeep. Di ka nagdanag. Makasangpot ka matlaang. Wana, ngam sigurado nga gungat dananang. Huston. Masaksak tanak. Numakit-kita kang agsangsangit. Oh, adda ni Lovely nanang, nakalugan iti motor. Inton makasangpat. Ibagam tao may adagos dito'y ayan ko. Wan nanang, inakpay sabtan ta da karton nga awit da. Grocery siguro dayjay. Ibagam takartingan na. Masurunak iti inaramid na. Nakisinarakit din iti daydi a lalaki. Apay asaan nga ijay jeep tinagluganam. Ijay kat motor, tanakiangkas kapay ka ni Jared. Agong ungot ni nanang, napnapanam ngamin aya. Nagmerienda kami laag mat ijay kantin, manang. Idi mapan kami iti paradaan. Awan mo't kanti jeep. Ay, kasta ka di? O sige, orayom ni nanang takasarita na ka ha. Orayom dito eh. Hoy, babae! Sa dino tinaggapwam, ha? Kwa, nanang. Day tati maganap mo tagarang gandyang ka. Sorry, nanang. Jack na abutan ti jeep. Ti kunamkit di, nakisinarak ka iti dayjay alalaki. Awan trabaho dayjay, anya nga iti maalalam kan kwa na, anya ti ipakanakan ka, bato! Jack, madam mo nga kita kami dyan. O diliniklikam kuma, talagakit di nga ingagaram ti nakisinarak kan kwa na. Anya nga iti masakbayam iti dayjay a tao, papakpakan laeng iti inana, ngamin balog kan sadok. Sa anak mo't nga agsapsapul iti boyfriend Apay nga rod anak isinara ka kan kwa na. Imbagami asaan ka amakisiningad iti dayjay a tao. Imbag tasimangpet kan lakay. Agasam, nakisinarakit din tinalaing nga anak mo kin ni Jared. Kasangsangpet na. Kadwa na dayjay a lalaki. Kat, Agasam, agkaangkas day ti may sa motor. kasta.
Jak lakit di kayat day di alalaki a para iti anak ta. Anyan to ngay ti pakanakan ko na no bilang kat balugmat awan trabaho na. Umayak man, tata. Si kamat gayam barok. Umunag ka. Agyaman, nak. Agtugaw ka. Thank you, tata. Myla, Lovelyn, mangyag kayo man dito iti merienda. Adda ni Roger. Kape, wano juice, tatang. Oray kape kan Diyos laangan. Mabit lang nga ro, tatang. Orayan tabiitan, barok. Oh, idisok dito yan, tatang. Sige, manong. Agpili ka no anya ti kayat mo. Juice, wano kape. Agyaman na, kading. Nagpintasan da ito yung babae. Kursun hadak da ito, Sige Panawan kayo pa dito salas, tatang. Mabit laang, anak. Yam amo ka ni Roger. Ha? Katrabaho ka di faktorya. Iso ni Roger. Roger, isumot ti anak ko, ni Lovelyn. Ay na, may bagay lawan ay kan na tinagan na. Kas kapintas na tinagan na, tata. Wen, talaga na pintas ti anak ko. Tata. Kanayon nakto nga agpasyar dito yung balay yo. Adakan ka dayta, barok. No arman nakaday di abaro. Saan mon apaluspusan? Naimimbag day jayan ngam iti day di at Jared abalog. Lakay mo't day dya Roger, nanang. Jak lakit di kayat. Kat, asino ti kayat mo? Jay sadot abalog? Ha! Apay, anya ngay ti pakanakan ka. Jak pa mo't kayat ti makiasawa Nang runa iti may sa alakay. Mano atawon ti agwat mingay. Di ka man agin lalaing si Kalablin. Amumikin ni tatang mo no anya tinasaya at parakan ka. Kan may saan mo't unay alakay ni Roger? Jak narod kayat ni Roger. Sige, pilyam day jay abalog, talaksiden da kan nga anak. Lolo, ada papa ito danana selya. Lupot sa dayta. Nakakitam kada silya, basang. Nagpasyara kin balay da, lolo. Impaw it da dayta idinagawi da. Nalpas ka din, tim paramid da abalay da. Wan lolo, nalpasan. Ay. Ijay dan nga agigyan. Ay naktuman na pumasyar. Tapno makitak ti balay da ako nam. Napayagan na jaknap na panijay. Mano natawain. Ay, jak samiten masurutan ti dala na mapanijay. Dakkelan tinagbaliwan na, lolo. Ay na, mailiwak paikit din kadakwada. Tultulagan dan ti kalay sayo ka ni Manong Roger. Numabalin, jak kayat manang. Ngam ko na ni nanang amasursurok kanu ngayatan. Mabalin ka di mo tigas jay. Di da ngamin kaya ti inaramid mo analadaw ka nagawid. Katkadwampay ni Jared. Saan kumot nga yung gagara day jay Nagmerienda kami laang mat. Kunak no dinak mapanawan ti jeep. Bakit di taada ni Jared nangirimedyo itinagluganak. Rumbang laang nga iso tinangiremedyo Ta iso ti makagapo. No ape pinanawan na ka ti jeep pagluganam ko ma. Sa bagay mo't kit di manang. Ay, sapay la ko mga rod. Tamasursurok nga ayatan ti tao nga ipaasawa da kanyak. Ngam numabalin. Jak kumapay kayat. Manang Myla, pudno ka di makiasawan ni Lovelyn. Di na kaya ti makiasawa. Ngam day ti kayat dananang kantatang. Saan ka di? Aka sila no makiasawa iti di namat ay ayatan. Masursuro nanto ka no, tanasingpat mat ni Manong Roger. Sapay ko mga rod takasta, manang. Iso alipatam laangan ti kabsat ko.
Awan maaramidan nyo adwa. Nasakit, manang. No adala ko mamaaramidak. Tapno saan ang matuloy ti kalaysa. Lipatan mo ti kabsat ko, Jared. Saan ani Lovelyn ti parakan ka? Saan ada kayo ti naikari iti tunggal maysa? Ingka agpili no anya ti kayat mo a wedding gown. Da kayon ate agpili, nanang. Ne, apay ko maasyak. Kat saan mat asyak ti mangisuot. Basta no makita yung nga umanay kanyak, mabalinan. Makita yung mat, no hustuan no saan? Agsagana kakit di, taing tagpili, tapno maipa-reserve. Nanang, nasakit ti ulok. Sa anak mo't anapili iti isuot. Oray anya ditan. Talaga anatangken ti ulong. Anya pa'y lati kayat yung aramidak. Agtungtung palak matitikayat yung. Oray sumkad ti riknak. Sakripisyo ti kasto yung aramidak, nanang. Oh, apay adi ka makaid na bakat. Pampanunutag timbaga ni Lovelyn lakay. Anyang amin ayat imbaga na. Kunak amapan kami agpili iti kawas na. Ngam ko na nakit din asyak kanun tagpili. Agpaspasugnod la siguro. Wan siguro. Ngamin, no day di adjared ti pakiasawaan na. Anya nga iti masakbayan nanto. Di mangarod agbirok iti trabaho na. Ay, husto ti kunada. Abulsek kano ni ayat. Lolo, mapanak iti lugar da Lovelyn. Umay kayo kadimat? Umadani kanon ti kalay sana. Ay, kaano ti ipapan mo, ta sumuro takman. Amang ano nalipatak mo ti dalan nga agturong ijaya po. Inton ka ni kadwa, Lolo. Dagasan kayon ton, tagkuyog tayo ang mapanaguray iti bas a pagluganan tayo. Ay, katuan aapok. Imbag lakit din tada ka akadwak. Nalipata kung ti dalan, wag may sak amapan. Kinid daw ngamin kanyak ni Lovelyn nga awisan kayo kano, no agpasyarak ijay, Lolo. Iso nga pinatgak mo tikid daw na. Ay na, napasig nga minday nga apok kanyak. May kawak nga ro di ti kaawan na ditoy. Mailiw mo't ngamin kadagiti dadakal gan kakabsat na. Ay na, makiasawa gaya man. Diyak makaturog. Ay, bumangon hak. Oh. Salag aday ta. Nalukatakon ti tawa. Ha? Asino day jay? Agpay-payapay. Ha? Ni Jared? Rumarak nga ta? Amangan no makita dakdananang. Psst. Ay, psst. Saan nga agsardang agpaspaswit? Psst. Amangan no mangag ni tatang. Kat iso ti rumwar. Amangan no erganan na. Ay, inak papanawan. Ang ginaya daklaan. Ay, sapay la kuma. Saan ang makariing dananang? Apay nga da ka dito eh. Agawid kan, tamangan no makariing ni tatang. Pangaasim ta agawid kan. Lovelyn, at ang motor iti asidag. Oh my God, agtaritan. Kartangam. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen tituloy te serye tayo itaalawas anapaulwan. Naipaidam, apam matag,
Dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero Nalika ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.